Mangkana è Tabiru lambâ' bâdâ sèttong orèng towa. Sala towa ngololè, sala ngololè lumpu, ngakan to. Ngololè. Oh, adâ' kompoyya tokar to, patang padâ bân manto. Jhâ' rèng marè èberri' nasè' mènta ngakan, marè èberri' ngakan mènta nasè'. Kakè ta' èberri', billahi marè. Kompoyya ta' bettah pas du'a, "Ya Allah, kor la ngèbâ Islam bân iman ta' napa emba ghulâ patè'è kaadâ', èko." Mon dhi' kompoy nga' nèka pèttes pon ghi' kènè', ka. Ghi' lagghu marè pas mènta tajin, Bu, Bu. Dhuli ghâbâyyaghi tajin bi' ana. Tajin èkakan ollè saparo pèrèng. Pah, aghâlâu, aghâlâu, pah, matè. Tajin ghi' ta' èabi', ma. Bu, bhunga kompoy, alhamdulillah. Matè ongghu Pangèran, èko. Teppa' ka kompoy papan tekaè arè, ka. Polana la matè dhuli ghibâ ka tanèyan embana. Oy, pandi' èbi' kompoy nèka èsèram toro' dâri soko, pan èsèram amowana, pah, mella' dâ' iyâ. Kapan mella', pah, ngoca', "Kemma karèna tajin ghellâ'." Bi' kompoyya paècong kotta'aghi mè' paghi' odi' kakè bhâi. Engko' mè' la karè senneng.